Halo semuanya, ini adalah driver namanya Shadow BTL Power 5000 watt, tidak tanggung-tanggung judulnya ya. 5000 watt Shadow itu bayangannya, jadi mungkin 5000 watt itu hanya bayangannya mungkin. Ini adalah mereknya BME. Di situ tertera DC voltnya adalah 70 volt. Cukup tinggi sekali. Yang jadi pertanyaan, apakah TIP31 mampu di tegangan setinggi itu? Oke, saya akan sedikit mereview bagaimanakah karakter dari power ini. Oke, ini adalah power BTL ya. Power BTL ini adalah penggabungan dari dua buah power OCL mono. Nah, jadi di sini ada dua output speaker, positif dan negatif. Ini positif dan negatif. Negatif ini tidak terhubung dengan ground, tapi negatif ini dia adalah output dari power ampli yang di sebelahnya, yang unit sebelahnya. Ini ada, misalkan ini stereo, ini ada yang kanan, yang kiri. Jadi yang kiri ini untuk output positif speaker, yang kanan output negatif. Gini guys, ini ada sedikit perubahan dari aslinya. Yang ini aslinya adalah power OCL 150 watt, terutama transistor bagian buffernya atau penguat tegangan. Di sini cuma ada dua buah, bisa dilihat. Dan yang satu buah itu adalah hilang, diganti dengan dioda Zener 24 volt ya. Jadi yang satu dihilangkan transistor buffernya itu, karena yang satu memang itu adalah untuk transistor tegangan saja. Yang lainnya tidak ada perubahan guys, cuman itu aja. Mungkin ini ya. Nah ini kapasitor Miller. Ini dapatnya output ya, speaker. Jadi Miller ini dapatnya output speaker. Ini juga ada. Ini untuk memotong frekuensi tinggi yang tidak bisa didengar oleh manusia ya. Jadi yang frekuensi tinggi dibatasi oleh kapasitor ini. Kemudian kapasitor ini satunya dapat resistor 10 berapa ini ya, kecil sekali. Kalau nggak salah 10 ohm ini. Nah, di sini adalah fungsinya kapasitor ini ya, dia akan meloloskan frekuensi yang sesuai dengan karakternya. Kemudian frekuensi itu akan dibuang ke ground. Oke, selanjutnya nah ini kenapa di sini cuma 50 volt elkonya guys, nggak kelihatan ya. Nah itu elkonya 50 volt, tetapi di sininya 70 volt. Ini adalah sebuah jebakan ya guys. Jadi kita sebelum merakit ya, ini harus hati-hati. Kita lihat elkonya dulu berapa volt. Nah, kalau ini 50 volt ya, secara logika dia ada toleransi ya, kita kasih maksimal tegangan DC nya 45 volt, jadi dia ada toleransi 5 volt. Jadi dia nggak langsung meletus. Nah, misalkan kita kasih 70 volt ya wassalam, elkonya langsung pada meleduk. Oke, kemudian caranya bagaimana power ini bisa BTL? Gini guys, arus
listrik itu yang AC adalah dia berbentuk gelombang sinus ya, gelombang sinus itu dia AC ya guys, begini AC. Nah, dia yang di atas garis lurus perpotongan itu dia positif, yang di bawah garis lurus yang negatif. Oke, jadi ini dibagi dua. Yang di sini dapat input positif, kemudian yang di sini inputnya dibalik guys, dia inputnya berubah jadi negatif. Caranya gimana? Inputnya ini di ground. Mana input ya? Ini input. Nah, input yang di sini ini di ground guys. Kemudian inputnya memasukkannya itu dia mengambil output speaker yang di sini, kemudian dimasukkan ke kaki R33 ohm di paralel dengan R33 ohm. 33 kilo. Sini ya, ini 47. Nah, ini R-nya ini yang mengambil dari output speaker di sini. Ya, output speaker di sini kemudian dimasukkan ke sini guys. 47K sama. Apa kelebihannya? Power ini pastinya memiliki daya 2 kali lebih besar dari OCL karena ini BTL guys. BTL. Misalkan jika OCL nya 150 watt, berarti power ini akan mampu menghasilkan 300 watt. Oke guys, seperti itu dulu pembahasan dari saya, semoga bermanfaat.